Nyob zoo rau kuv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus, cov niam cov txiv yom, cov niam, cov phauj cov yawg laus txhua leej txhua tus na yom. Kuj yog tias rov qab los ntsib peb dua rau saum huab saum cua no dua lawm thiab. Kuj yog hnub no ces taij tau kiag kuv me lub xov tooj lawm, tau kiag kuv me lub xov tooj lawm. Kuj yog zoo siab kawg thiab uas rov qab tau los ntsib nej dua saum no dua yom. Twb xav tias tej zaum ntshe yuav tsis laib tab sis kuj kev qhais kev qhais ces kuj laib lawm. Kuj laib tej zaum laib lub xov tooj no coj los thaij movie rau peb saib txuas ntxiv tom ntej no na. Hnub no ces kuj yog rov qab los txog pem zos no lawm. Txog pem zos no mas kaj siab tshaj, mus tau xya hnub kiag ces hnub thib yim no mas los txog, hnub thib xya thiaj los txog tsev yom, tab sis nag hmo los txog tsaus ntuj lawm, ces tsis tau muab yees rau peb saib lawm na. Hais tias txiv yuav xov tooj tshiab thiab ces muab kuv txiv lub qub rau kuv niam ces kuv niam ho muab kuv niam lub rau kuv lawm yom. Ces thiaj rov qab tau xov tooj coj los thaij rau peb saib dua ib zaug ntxiv. Nyob zoo sawv ntxov txhua leej txhua tus na yom. Hnub no kuj yog hnub xiab xya kiag lawm yom. Hnub xiab xya kiag, uas hnub xiab xya los xyov hnub xiab yim lawm. Ces tshav pob ces txhua txhua qhov chaw lawv xaus tag nrho rau hnub no lawm na. Tab sis tej zaum nws kuj yuav xaus ua ntej ntawd thiab kuj tsis paub yom. Tab sis mas lawv kuj hais tias xaus rau hnub no na yom, Lav Kaum, Xeem Kej, rau Xiav Khuam ces kuj hnov hais tias xaus lawm thiab. Ces rov qab los txog tsev lawm na, yuav coj peb mus saib tshav pob hauv zos no seb zoo li cas rau roob qhib los rub nyuj tej ntawd los seb zoo li cas na. Nej ho caum kuv pais saib seb ho zoo li cas. Tab tom mus npaj khoom, npaj khaub ncaws hnav pem zos na yom, pem tsev tso. Tam sim no kuj yog tuaj mus nram txiv ntxawm Yub los yom, txiv Yub los na yom. Tseem kom nws muab kho ua hloov npe ua kuv tug lub xov tooj no thiaj tso tau movie rau peb saib thiab, rau qhov tias tsis tshua keej kov xov tooj na yom. Ces vam thiab cia siab tias nyob hauv peb yuav rov qab tau sib ntsib mus yav tom ntej dua na. Zoo na yom. Ces no ces ua li kuv hais ntawd, npaj npaj tau ces yuav mus xyuas lawv lub tshav pob, nej ho nrog kuv pais saib thiab. Wb tab tom tuaj txog ntua qhov chaw uas wb ib txwm nuam yaj lawm na yom. Tab sis qhov ntawd nyob pem toj zog, kuv coj peb los nyob rau nram hav no zog lawm. Caij no ces kev pem roob ces ncho paj lug yam li qhov peb pom ntawm no na. Yog cov tsheb no ces loj loj kawg nkaus li, ncho pa tshaj plaws na. Peb lub zos kuj yog nyob tim no na, cov phooj ywg txhua leej txhua tus yom. Wb tuaj tim no tuaj na. Wb yuav tuaj mus tom lub zos Roob Qhib na. Kiuj ko cham nyob sab tom no. Rov qab los txog hauv zos no mas nco zos kawg nkaus li na. Nej ho caum caum kuv pais saib seb tshav pob Roob Qhib ho zoo li cas na. Pais cov tshav pob nroog loj loj los tas lawm, tsuas coj peb los saib cov tshav pob uas pem roob no seb zoo li cas, sib txawv deb li cas na, nej ho caum kuv pais ua ke na. Tam sim no ces kuj yog peb tuaj txog ntua rau ntawm tshav qaib no lawm thiab yom. Tshav qaib Roob Qhib na, cov phooj ywg na yom. Neeg tsawg tsawg kawg nkaus li os, tsis zoo li cov nroog loj loj na yom. Tus nyob pem no ces yog kuv tus kwv na yom, kuj yog tias loj kawg thiab loj yam nkaus kuv lawm na. Kuj yog tias neeg tsawg tsawg tsis muaj neeg li os. Saib mas tsawg tsawg li no xwb tiag. Yuav mus tom lub tsheb no saib es peb ob tug muam tom no tso na yom. Tom no ces yog kuv cov muam na, leej twg nyiam no los sau ntawv los, los yog tias ho tham rau hauv Fev los na yom, tsis tau muaj hluas nraug li na. Kuj yog tias zoo zoo nkauj kawg nkaus li thiab, Nkauj Pov Xyooj na, saib mas ntxim hlub tshaj plaws li. Mus nkaus li nees ej xwb, mus nkaus li nkauj zuag paj xwb, leej twg nyiam no los ho sau ntawv los na, saib mas ne. Los ntxhi los nyav xwb. Coj peb mus xyuas pem lub tshav qaib, tshav qaib ces neeg tsawg tsawg kawg nkaus li no li os. Tsis muaj neeg li os. Cas mus pom Xiav Khuam thiab Lav Kaum thiab Xeem Kej, hauv nroog Luam, hauv nroog Vias Cas thiab nroog Xiav Khuam tas ces los saib yus lub no ces neeg tsawg tiag tiag li os, tsis muaj neeg li os, mus nkaus li yeej tsis muaj hluas nkauj li na. Tab sis kuj muaj tus puav tus puav li no tab sis mas tsis muaj hluas nraug hlo li thiab. Yog no ces tsawg tsawg kawg nkaus li ob peb leeg li no xwb os. Ib chim zog lig dua no xyov puas muaj neeg lawm na. Tsawg li no xwb los kuj yog peb lub zos, lub zos Roob Qub no na. Ces ib ncig ntawm no ces puav leej zoo li no xwb yom. Neeg tsawg tsawg kawg nkaus, tsis pom qab hais li os, cov neeg tsawg tshaj plaws. Ob tug muam no mas hais tau ntxim hlub tshaj li na. Hais lus ces luag ntxhi luag ntxhi luag ntxhi xwb na. No yog muam Hmoob Xyooj, yog kuv cov muam nyob tom zos na yom. Ib ncig ntawm no ces me nyuam yaus cov nyob tom zos, tom zos Phu Dam los muaj, cov nyob Roob Nyuj los muaj na yom, cov nyob Naj Mauv thiab cov nyob Roob Qhib no los puav leej yog tuaj tag nrho rau ntawm no, tsawg npaum no na yom. Tsawg tsawg li no xwb os. Tag kis ces yog vas cas lawm ces ntshe tsis muaj neeg lawm na. Lawv pais kawm ntawv tas ces ntshe yuav tsis muaj neeg lawm os. Hais thiab hais ces tsis no kuj yog tias nyob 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 rov qab ncig los xyuas has, ua yog neeg pawv zog thiab xwb os, twb tsis muaj neeg li lawm. Rov qab los txog pem yawg thiab Aas Kaus los yog tias yawg Kuj Ntsais nkawd na. Kuj yog coj yawg Kuj Ntsais tuaj saib tshav pob xwb os. Saib tshav pob los twb tsis muaj ib tug hluas nkauj li. Yawg Kuj Ntsais los tsis muaj ib tug yawg Kuj Ntsais nyiam li thiab ces Kuj Ntsais tias me me aiv thiab kuj tsis tau loj thiab no ces tej zaum peb yuav rov qab pais tsev lawm xwb os. Rau qhov tias twb tsis muaj neeg li thiab tshav kub kub kawg nkaus li na. Koj saib mas ci nplas no xwb, nej nrog saib mas ci nplas no xwb. Yawg Kuj Ntsais kuj yog tus nyob ntawm no yom. Tsom ib ncig ntawm no rau peb saib seb puas muaj ntxhais Hmoob li cas. Saib npaum cas los yeej tsis muaj li na, tsis muaj li ces yawg kuj hais tias peb pais tsev no ces yuav pais tsev lawm na. Pais tsev lawm os, rov qab pais tsev. Tsom pes tsawg lwm rau peb saib los cas neeg sib zus sib zus lawm xwb ces pais tsev lawm na. Yuav pais tsev lawm xwb, rov qab pais ua hauj lwm tom tsev lawm xwb. Rau qhov tias tsis muaj neeg li ne. Saib mas twb tsis muaj npaum puag ta, tsis no tshav kub heev ces lawv twb khiav pais ua si rau nram cov hab nram no tas na yom. Cov hab nram no ces tsis no ces ntsawm nkaus lawm xwb, tab sis pem tshav pob ces ua yog tsis muaj li thiab lauj. Ces los pais tsev lawm os. Pais tsev mam sib ntsib dua daim clip tshiab na. Ua tsaug rau kuv cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus hais tias zos Roob Qhib kuj yog tias tsis muaj neeg kiag li los yog thiab yom. Muaj ob peb leeg li peb pom no xwb, no yog txiv Ntxawm Teej thiab yawg Kuj Ntsais na yom. Ces peb tab tom los rau tom Lus Mos Taus, peb yuav los pais tsev lawm os. No kuj yog caij Lus Mos Taus tuaj xwb yom. Caij Lus Mos Taus tuaj xwb, kuv thauj yawg Kuj Ntsais ho txiv Teej thauj Ntxawm na yom, thauj niam Ntxawm os. Cov tsheb cav ces nres ob lub zoo li cas nyob tom no yom. Ces kuj yog tias tab tom los pais tsev lawm, hnub no ces caij Mos Taus tuaj na. Coj kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus los sib ntsib li no xwb os, peb mam li sib ntsib rau daim clip tshiab yom. Mas thiaj cia siab tias nej tseem pab caum caum kuv thiab pab share thiab yom. Txog ntua ntawm Mos Taus no na.